Puluhan bangunan rusak akibat angin kencang di Sleman. Detikcom Sukma Indah Permana, tanggal 1 April tahun 2017 pukul 22.14. Angin kencang melanda Kabupaten Sleman, Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta, DIY, siang ini. Akibatnya, puluhan bangunan rusak dan belasan pohon tumbang. Update sampai pukul 20 waktu Indonesia Barat, ada 34 rumah rusak ringan dan 1 rumah rusak sedang, ujar Kepala Bidang Kedaruratan dan Logistik BPBD Kabupaten Sleman, Makwan, dalam keterangan tertulisnya kepada wartawan, Sabtu, tanggal 1 April tahun 2017. Dari jumlah itu tersebar di 3 kecamatan, yakni Kecamatan Ngemplak, Kalasan, dan Berbah. Tak hanya itu, terdapat 19 pohon tumbang di Desa Wedo Martani, Purwomartani, dan Sendangadi. Masing-masing 1 jaringan listrik di Desa Purwomartani dan jaringan telepon di Desa Wedo Martani juga terdampak. Secara keseluruhan, terdapat 49 jumlah titik dampak angin kencang di Sleman. Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini. Ada 3 fasilitas pendidikan yang juga terdampak terjadi di Desa Wedo Martani dan Purwomartani, imbuhnya.